Hello viewers, apni khan welcome to my channel te. Aru moi ekta video ani ase. Etu toh Los Angeles ase. Aru bishi mon dukh la kotha ase ki etu Namya ekta desh thakise. Etu pura fire para julise. Etia bi juli ase. Etia bi stop kuri napai na ase. Aru pura ghor khan, building khan sob juli ase. Aru hawa para etu stop kuri napai na ase. Aru etu fire brigade khan alak khan helicopter para pani di ase aru powder etu dia ase, napai na ase. Toh starting la video dikhai dibo aru last la video kina hoise etu bi dikhai dibo apni khan ke. Julia piche te kinika hoi jaise etu Los Angeles area toh. Etu toh California la ase aru USA la ase. Etu bishi mon dukh la ase. Etu ene paise koile toh etu Christian, Hindu, Muslim kun hoile bi etu pratna kurina nijor nijor hisab te kurina etu chulibo lage. Aru apni khan etu manu lage. Aru pratna kuribi etu ketia najulibo karne etu fire toh stop hobo karne. Etu Los Angeles side te ase, etu Hollywood koi thake. Aru film star khan kun ki movie industry khan thaki ase, aru tai khan film bana toh etu khan jaga toh sob juli jai ase. Aru bishi sabole karne bia dikhi ase, aru bishi mon dukh la ase, manu la ghor khan juli na ki manu khan bishi muria hoise. Apni khan moila video skip nai last tak sai dibi, aru apni khan video paile bishi share kuribi, aru pratna kuri dibi tai khan karne ki etu stop hobo karne fire khan, aru bhal para jabo karne etu same poila nishina kina thakise eneka hoile bishi bhal hobo na, apni khan bishi mon para pratna kuri dibi, nijor nijor tribe hisab te kuri dibile bhal hobo. Eman thake ase moila video toh.